Já, hingað er komin Stefán Arnórsson, prófessor í jarðefnafræði. Þú ert einn af okkar helstu sérfræðingum í því sem að nýtingu jarðhita. Jarðhita auðlindinni. Ég hef minn sósti fengist við það í 40 ár. Já, og það er nú svona það sem að menn hafa verið að tala mikið hérna síðustu árin og deilum og við erum nú á kafi í þessum deilum um magma. En eitt af þessu er, sem að ég kannski er lykilatriði, sem að hefur kannski ekki verið nósanlega, það er hversu stór þessi auðlind er, hvernig sé hægt að nýta hann og án þess að ganga á hana, hversu er hún endanleg, er hún hérna óþrjótandi? Hún er ekki óþrjótandi eða ekki endurnýjanleg, eins og sagt er, hún er óendurnýjanleg eða endanleg. Ég held að það er ekki alveg ljóst fyrir. En ef við byrjum nú á byrjunni, þá er jörðin heit að innan. Já. Í henni eru svolítið geislavirkum efnum sem að brotna niður, þá myndast varmi. Já. Og þessi varmi, hann leitar út jarðskorpuna og yfir borðið. Og þessi varmi má segja sem svo, hann er endurnýjanlegur. Nýjasta talan fyrir hann er þetta sé 31.000 gigavatt, ef það segir fólki eitthvað. Mm. Það sem við erum búin að virkja, bæði þá í hitaveitur og í raforkuframleiðslu, það er kannski svona eitthvað örlítið yfir 3 gigavött, svo lýsum þetta er nú ekki stór tala af því. Nei. Og ef ég tek þá þurrlendi, sleppi því að þetta kemur líka upp um sjónum, þá eru svona 9500 gigavött sem að koma upp á þurrlendi. Já. Og það má þá nefna líka til samanburðar að uppsett allra raforkuvera í veröldunni er svona rúmlega 4000 gigavött, svo lýs að þeim mæli hvaða er þetta ekki stórt. Nei. En málið er það, við höfum enga tækni til þess að nýta þetta varma flæði út yfirborð jarðar. Nei. Að ekki sé talað þó við hefðum tæknina, þá væri það vafalaust ansi dýrt. Já. Eini jarðvarmin sem við getum notað er í jarðhitakerfum. Það er í jarðhitakerfunum. Og bara í þeim kerfum til þessa sem við getum kallað vatnskerfi, það er þá hringrás á vatni sem að sígur djúpt í jörðu, hitnar, kemur svo upp aftur. Já. Það er það eina sem við getum nýtt og einstök jarðhitakerfi eru bara varma námur. Þetta eru námur? Nákvæmlega eins og olíulindir eru námur í vissum skilningi. Já. Eða kolalög eða kjarnorka. Og það helstu þessi svæði á Íslandi eru Reykjanes? Já, við eigum tvenns konar jarðhitasvæði, það eru svo kvöldlega háhitasvæði sem er í gosbeltunum virku og svo hefum við lághitasvæði sem er í eldra bergi utan þeirra. Já. Og jú, endurnýjun, hún er ekki 0, en hún er, ég reiknaði fyrir Reykjanes að ganna eitthvað tíman og það kom út tala 0,03% er endurnýjunin. Já. Þannig að þetta er í raun og veru langt yfir 99% bara náma. Já. Og hvað þýðir það, já, allavega inn í mínum augum, við eigum að fara vel með þessu auðlind, við eigum að fara sparlega með hana. En það má ekki kannski segja að það við séum að vonar völ. Nei. Að það séu hérna gengna til þurðar fljótlega, það fer allt eftir því hvað nýtingin er umfangsmikil. En vitum við nóg hvað er hægt að ganga á þessi kerfi? Nei, í raun og veru vitum við ekki hvað orkan endist við lengi. Svo leiðis að viðbrögðin hín fyrir utan að það var að sparlega með þetta er það að mér finnst að það eigi að leifa raunvísindamönnum, þetta til hinn úr raunvísindunum, að spurja grundvallarspurninga eðli og endingu þessara auðlindar og það sem að kemur þá í kjölfarið, það verður þá að útvega þeim fé. Já. Og gefa þeim tíma til þess að reyna að svara þessum spurningum, það held ég sé ákaflega mikilvægt. Já, og það hefur ekki verið gert að þínu? Það hefur ekki verið gert. Þannig að þessi kerfi hafi ekki verið rannsökun ósamlega? Einhvern tíma sagði Gunnar Heitin Böðvarsson, sem var einn af frumkvöðlum jarðhita á Íslandi, að vandamálið jarðhita nýting á Íslandi væri að svæðin væri ofboruð en van rannsökuð. Þetta á nú að mörguleiti við enn þann dag í dag, þó okkur hafi farið gífulega fram. Já, en er hægt á því að við göngum þannig á þessi svæði að þau klárist bara á einhverjum áratug? Já, það er alveg möguleiki. Sum svæði, ef þau eru nýtt nógu ákaft, þá geta þau verið þurrausinn. Ef ég nefni Reykjanes aftur sem dæmi, já.
Þá var í skýrslu frá 1985 og hjá Orkustofnun þá var giskað á að orkan í því svæði entist í 50 ár ef menn framleiddu 28 megavött. Núna eru menn að framleiða 100. Já. En þetta er ágiskun, þetta er ekki staðreynd. Nei. En það eru dæmi það að svona orkulindir hafi verið þurrausnar í útlöndum. Það eru dæmi það að maður hef gengið svo hart að þeim að menn hætta vinnslu. Já. Eða draga mjög saman í vinnslu og klassíska dæmi það Geysisvæði í Kaliforníu þar sem menn voru komið með gufu rafstöðar upp á 2500 megavött. Og núna eru menn hérna komnir eða fóru niður í 8-900. Þannig að það varð ekki beinlínis ábati af þeirri nýtingu. En getum við leyft okkur að klára svona svæði? Það fer eftir siðfræðinni ef við viljum sjálfbærni. Já. Þá er það náttúrulega ekki ásættanleg. Sjálfbærnin, svona í prinsipi, siðfræðin á bakveg hana segir að við eigum að skila auðlindum jarðar til næstu kynslóðar eins og við erðum hana. Þannig að við eigum fyrst og fremst að fara varlega. En ef að auðlind er óendurnýjanleg. Já. Já, þá hefur kannski farið aðeins á normenn. Já. Þeir setja, er mér sagt, 70% af arðinum já. Af olíuvinnslunni í sjóð. Þegar hún er búin, já, þá á næsta kynslu þetta einhverja peninga til að spila úr. En það má segja vissu leita að það við runnið á með svona gullgrafaraæði varðandi jarðhitann á tímabili. Ég veit ekki hvort hann er, ég held að hann sé nú kannski ennþá, það sé blundir nú ennþá undir gullgrafaraæði. Já, það rann á þjóðina einhver æðibunu gangur. Já. Þannig að menn stóðu alls ekki rétt að verki með þessum nýjustu virkjunum á Hellisheiði og Reykjanesi. Ekki get ég séð það. Nei. Menn byrjuðu á öfugum enda. Útskýrðu þetta nánar. Raunar hafa menn alltaf byrjað á öfugum enda með jarðgufu virkjanir þegar að raforku framleiðslu er annars vegar. Í Kröflu gerði menn á sínum tíma. Já. Og svo Hellisheiði og á Reykjanesi og það sem ég meina með þessu er að það er þekkt og viðþæft ákveðin aðferðafræði eða vinnulag við undirbúning á nýtingu eða vinnslu auðlinda úr jörðu. Og það er alltaf svoleiðis í upphafi að hérna það er óvissa árangur vegna þess okkur skortir upplýsingar auðlindina. Það er alveg sama hvort að jarðhiti eða gull eða kopar eða hvað það er. Og verklagið sem að menn fara eftir, það byggist annars vegar á kostnaðarvitund og fagkunnáttu. Mm. En nálgunin er svo að menn vilja lágmarka áhættu, lágmarka kostnað en hámarka árangur. Og ef kostnaður skiptir yngur máli eða kostnaður vitnir ekki fyrir hendi, þá gengur ekki vinninsvil og það er það sem skeiði, held ég, já. Alltaf. En þetta vinnulag er svoleiðis að menn skipta undirbúningnum í áfanga. Og menn nota niðurstöður úr fyrri áfanga til þess að ákveða hvort menn eigi að fara í næsta áfanga eða ekki. Og þannig fikra menn sig áfram, stig af stigi. En það sem maður hefur skeið á Íslandi, að þegar menn eru búin með fyrsta áfanga í jarðhitaleit, sem að gefur manni svolítið óbeinar upplýsingar vissa þætti, eins og stærð svæðisins, hitann í svæðinu, lekar jarðmyndanir, það er að segja jarðmyndanir sem að vatn rennur þannig að maður fær eitthvað inn í horul ef maður borar í lekar jarðmyndanir. En þetta eru óbeinar upplýsingar. Já. En menn snúa dæminu þannig að segja þessar óbeinu upplýsingar eru staðreynd og þá tek ég ákvörðun. Í staðin fyrir að segja við notum þær til þess að fá svona hugmyndum þess að þætti ég sé ég nefndi mér þetta sagði og til þess að hjálpa okkur að staðsetja borhólu hvað við teljum sér best að bora. Já. Af hverju menn gera þetta? Já, ég hef nú mína skýringar á því. En ég hef nú ekki að gagnrýna verkfræðinga, en þetta er svona svolítið verkfræðileg hugsun að menn þurfa alltaf að gefa sér einhverja forsendur eða menn hafi ekki gögn. Og það er þetta sem menn gera. Mm. Þetta verður þar með nokkurs konar trúaratri. Þetta sé bara spurningum framkvæmt að bora til þess að sækja gufuna eða vatnið. En ekki spurning kerfisbundna nálgun. Já, já.
og af hverju ég nefna verkfræðinga. Það þannig, sérstaklega í okkar pínulitla þjóðfélagi, að eitthvað sem að útheimtir mikla sérfræði, eins og jarðvísindi í þessu tilfelli, að það eru kannski fáir sem að sæki að sérhæfa sig á þessu sviði, af því það er óvísa vinnu og svo framvegis. Ertu að segja við og fáa sérfræðinga á þessu? Allt og fáa. Ég held að við ættum svo marga sérfræðinga í þessu, það var held að tala það að við ættum svo mikið af fólki. Já, ég held að sé ekki svo leið. Og þá skapast eyður þegar það vantar mannskap og þá eðlilegt að aðrir fylli eða aðrar stéttir fylli í eyðurnar og það þetta sem skeður. Já, og þá eru það ekki vísindamennindir sem eru að leita þekkingunni, það eru þeir sem eru að leita ábötanum. Ég sagði það eitthvað nýmum, þetta er svona álíka eins og að fela skipa verkfræðingi að meta stæðis fiskistofnun. Já, já. Það það sem við gerum. Já, en þannig að við göngum fram hugsanlega af ómikilli græðgi í þetta. Já, við göngum ekki fram af varkárni. Nei. Og ég tók nú með mér hérna jarðhitabók eftir Guðmund Tindi Pálmarsson sem var í áratugi forstöðum að jarðhita deildar orkustofnar og hann hvatti menn í þessari bók til varkárni og mér fyndist að það verið góð hugmynd fyrir blaðamenn að lesa þriða kafla hvort að jarðhitin sé endurnýjanleg eða óendurnýjanleg auðlind og ýmislegt fleira. En hvað til dæmis með Reykjanesi þar sem er búið að afhenda einkafyrirtæki afnáta réttin til ja er ekki 65 ára þar sem að einkafyrirtæki stjórnar það er búið að sem sé já láta einkafyrirtæki fá svæðið reka svæðið framleiða heitt vatn framleiða raforku og þeir greiða auðlindagjald. Ég veit nú ekki fyrir víst hvað þetta auðlindagjald er há upphæð en það sem að ég hef heyrt nefnt er 50 milljónir sem að gæti verið eitthvað lægra eftir álverði en gæti líka verið eitthvað herra. En það mjög einfalt að svara þessu, 50 milljón skipti ekki nokkru máli. Þetta það sama eins og afhendan fyrir ekki neitt. Já. En svona auðlindagjald er algengt í veröldinni. Mm. Og ég kalla það hérna hina nýlendustefnu í staðin fyrir hina gömlu. Já. Það var eitthvað tímunum ára 1900 þegar Evrópuleiðtogar settust niður og samþykktu hvernig þeir ætla að skipta á milli sín Afríku. Aha. Þetta vel þekkt í sögunni. Af hverju vildu þetta? Þeir voru að sækjast eftir auðlindum jörðu. Já, jú. Svo kom stríðið, seinna heimstyrjöldin og þá mátti aldrei verða svona stríð aftur og Sameinuðu þjóðirnar urðu til. Og í þessum breytta hugarfari í veröldinni þá fóru nýlendurnar að tína tölunni. Já. Og fá sjálfstæði. En hvað átti þá auðlindasnauð Evrópa að gera og raunar vesturheimur í heildina? Þá einkavætti að námugeiran, hið opinbera hætti að skipta sér af honum. Já. Og þessi fyrirtæki, þau fóru og eru mjög mikið í fátækum þróunarlöndum og borga fyrir afnot af endanlegum auðlindum. Já. En ég held að þetta sé megin ástæðan fyrir því sem að margir halda fram og með réttu að vesturlönd taka miklu meira frá þessum löndum heldur en við styrkja þau. Þau eru sem sé að taka meira af þeim heldur en að þessu lönd fá á móti. Já, það er stundum að það er eiginlega hlægilegt. Já. Að Ísland sé að kalla yfir sjálfum sig hina nýju nýlendustefnu. Við eigum að gera þetta allt öðru vísa, held ég. Þú ert með hugmyndir það. Þú reyndar vísa í það að við höfum svona ákveðna menningarlega arfleði því hvernig við höfum nýtt jarðið þetta. Já, ég held nefnilega það sé merkileg menningarsaga á 20. öld. Já. Hvernig nýting jarðið þetta hefur verið sterk í meðvind þjóðarinnar. Mm. Byggstu byggðakjarnar hérna í kringum jarðið þetta. Einstaklingar eða lítil fyrirtæki hafa séð sér tækifæri í því, hvort sem eru gróðurhús eða hvað það er í atvinnustarfsemi. Þetta er merkilegur þáttur í íslenskri byggðasögu og þetta er kerfi sem hefur gengið vel. Og fólk hefur séð tækifæri í því og við eigum ekkert að vera að hrópla við þessu. Nei. Það er alveg óþarfi. Þetta varðar kannski fyrst og fremst hérna láhitan. Já. Og það merkilega er, með nýtingu láhitans, þá hefur alltaf nánast
hlutin gengi vel. Já. Það bara þegar stórir aðilar hafa komið að með háhitan, ríkið með Kröflu og svo þessi stóru orkufyrirtæki hérna eftir að raforku lögin urðu til árið 2003 Já. Sem að hlutinni þar úr böndunum. Já. Og það má ekki gleyma því að það eru raforku lögin frá árinu 2003 og stofni til sem að opna á þann möguleika að Orkuveita Reykjavíkur og Hitaveita Suðurnesja að ráðast í þessu miklu framkvæmdir til þess að selja raforku til álvera sem að leiði til þess ásamt náttúrulega kreppinu frá 2008 að þau komast í enn krappan fjárhagslega. Já, það er nú svona einn. Það er orsökin. Já. Og hvað stendur í þessum lögum? Það á að tryggja lágt raforkuverð með almannahag að leiðarljósi með samkeppni. En er það ekki einmitt saga þessa nýtingu þessara orku? Að það var lága verðið sem átt að gagnast nærsveitunum, nærbyggðunum. Já, já, en nú hefur allt hækkað. Já. Svo leiðis að ég er hérna í raun og veru orðið mjög þreyttur á misnotkunum þessu orðið samkeppni. Það eru til aðrar aðferði til aðhalds sem að ég held að dugi miklu betur. Já. En ekki að bara trúa á þetta og segja allt passi sig sjálft. Menn verða að hafa rökræn samskipti sín á milli, mennirnir, til þess að komast að einhverju góðri niðurstöðu, en ekki einhverja blindatrú. Nei. Þannig að samkeppnin er búin að koma okkur í slæma stöðu. Já, en þér finnst að þetta á að vera ódýr og aðgengileg auðlind fyrir fólki hérna í landinu? Mér finnst að það megi hugsa þetta kerfi allt öðruvísi heldur en minnur alltaf að gera núna með auðlindagjald. Ég held að sé miklu sniður að segja bara ríkið á til dæmis jarðhitann, en landeigendur þeir geta endurgjaldslaust borað fyrir eigin atvinnustarfsemi eða eigin þarfir, hvort sem eru einstaklingar eða sveitarfélög, það skiptir ekki máli. Að þetta sé í raun og veru farsæll í nálgun, þá fá menn sem mest úr bítum af jarðhitanum og þá er kannski notkunin víða en lítil og auðlindin endist lengi. Þetta er miklu, miklu betra kerfi. Já. Heldur en það sem menn virðast að vera stefna á, eins og það sé bara engin framtíð í þín ef menn flýtir sér að virka allt saman í hvelli. Já, nú tilhæmst horfum maður á það, sko, það er þarna á Reykjanesinu, þessum að menn er að vilja virka fyrir alveg. Og svo er aftur þetta með Norður og Þeista Reykjum, þar sem menn hafa verið svo fastir í því að það er virka þar líka fyrir alveg og síðan komast menn að því að það er ekki nóg þarna fyrir, líklega ekki nóg þarna fyrir nema kannski lítið alveg. Ég veit nú ekki hvernig ég á svara þessu, en þarna voru menn sem sé að gera það sem ég nefndi áðan, að menn gíska á stærð auðlindinnar og svo þegar búið að gíska á hana, þá venda menn sín í kvæði kross og segja að þessi ágískun er staðreynd. Hún er það ekki. Og ég held að þetta hafi nú komið mér fram í fjölmiðlum hjá Herði Arnarsinni sem er núna forstjóri Landsvirkjunar. Hann segir við fyrir mig að selja hinn að raforku fyrir mig höfum gufuna til þess að framleiða hana. Það vantar gufuna til að framleiða hana. Menn fara ekki að selja einhverja gufu sem er ekki hendi. Já. En þú sem sagt segir að við að fara þessu mig gátt. Fara þessu mig gátt. Já. Og taka tíman. Já. Þakka þér kærlega fyrir að koma í þáttinn, Stefán Arnarsson, prófessor í jarðefnafræði. Þetta er búið hjá okkur í dag. Takk fyrir að horfa.